Manyameng yala ulaweng ilalenna lamariewe. Itiwi lo pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah, menyelesaikan masalah, mau dipasi salah-salah, boleh mulai paja itu. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Jadi pintar-pintar kita berinvestasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan sining fappangekku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ribatarakka itanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Engka tamanema rialang ajjappa-jappang, adising-disingeng, asalewangeng, asagenang teppe. Atau pada engka tarakka mabbakasa pole ri bola tudangenna botting makkunraie. Tuttu salompe uddani matteka ri sebe-sebe minasa mola alete baddannuang makkatenni ri welareng teppettu. Maddampe masenga ri tana salamakenna botting buranewe siddi akkatta pura pasiruntui tongkona bunga rosa tebu tabbakkai onna ele'e. Tennapodo alena anakki bewe botting rialangngi assipojingeng ku Puang Allah Ta'ala pada tu assipojingenna nyawae nennia tubuewe. Tennapodo alena anakki dua botting ripancaji keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tennapodo alena anakki dua botting kurang lebih 9 bulan yang akan datang pada engkasiki maddeppu-deppungeng mappenre tojang. Tennapodo sininna anak dara pangantara'na bottingnge tabbukka manengngi paratusanna. Tennapodo sininna idi uranewe mattuju laleng jama-jamatta, idi kallolewe mattuju laleng jama-jamatta, iruntu anak dara puji-puji maceddu poto pole panguju tolla. Anak dara na kallolo de' tasipamacca'na. Namuni janda taggattu ko macammi leca linrona tabbongkami bulu mata palessunna pada manarang. Lebih masalama ni mappassalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacoereng lao ri mata bersalama ri lino matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, idi denre botting buranewe botting makkunraie. Narekko meloi makessi atettongenna allebelengetta, tu ko polo allemma ko toko maretto yuppu panel makkado de tappolongo. Botting makkunraie aja nonroikinna atojongeng ati. Tega yaseng ciri-ciri atojongeng ati? Cemmengkalinga ada. Lakkainna de namelo mengkalinga adanna, tomatoanna nabali-bali. Toro memang idi botting buranewe. Allemma kondo ko toko polo. Magero jamaah rahmat Allah. Yaridi botting burane. Calo-calo beneta, pekkogi nawedding rijappi-jappi boka tengnga benni, pede malalempenni, pede mattemmeng puku. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, engka tu carana, pekkogi carana, yekko magelliwi makkunraie, apa magai, tappole bosiewe narekko temmarellungngi, temmajjallo siddiewe makkunrai narekko de mebburengngi masalah iko. Belle ko beneta, mo maga lincata, cerditta, mabbelle ko beneta, de to narulle magaro subbu iyaro bellewe, nasaba magai, makkunraie ati napake, uranewe pikirang. Akkelekengngi walinna lo ri assompana negara ulaweng, contoh karena Allah. Mutarima itu makkada utarima allebinenganna anak makkunrainna yanu sompana sukewe karena Allah. Jaji wettunna mutarima pura pasisio ini atimmu, assipojingemmu nennia assipojingenna baineta, jamaah rahmat Allah. Maka jalalo mubelle-bellei itu makkunraie. Botting buranewe. Rianre keddi makkunrai, tenrianre keddi burane. Aja tamakeddi idi buranewe. Niga yappallaung tana makkunraie. Kalloloki to mabu mappallaung mappalitas. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yaridi denre botting buranewe kuliahmu na alamanengi benemu. 10 juta gajimu siesso, alamanengi benemu. Istri yang baik, narekko nalakona lakkemu di 10 juta siesso, palesungengi 9 juta 900-na 90-na 9.000 rupiah. Maneng kasi mupalesu di 9 juta 900-na 90-na 9.000 rupiah, sayang. Eh, sayang, pakessingi parengngerammu, sayang, lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyatu di sikoe tu, sayang, de mopa nasitumpu batemu jampangika. Batemu piaraka, batemu gondengi anakku, batemu piara anakku sayang, penne wedding 100 juta siesso siwenni walakko, sikotomaha tu walakko sayang, demi aga, demi cintaku padamu yang tidak terpisahkan oleh apapun. I love you, my heart. Muah. Jamaah yang rahmati. Nama callupa makkunrai. Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Risiddewe tanra-tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala. Pada engka maneng kutu menerima bainemu. Sareppamma na pada engka monro mappassau kininnawa nanyameng-nyameng pappeneddimmu. Abbainengnge allakkaingengnge. Onro mappassau kininnawa anyameng-nyameng pappeneddimmu. Makkeda Ustaz, engka manetta to mallobinengeng toli mappangewang. Seddi tu bawang. Iye ko mannennai makkunraie majjallo buranewe, majjallo buranewe mappedato makkunraie, mappangewang memang ipaggangkanna. Iyanatu passabarenna botting buranewe, botting biasa allobinengeng sameddong, lakkai maraja wella, bere cai kala, matoh di ati, bali bola mata mappangessi. Jamaah yang dirahmati Allah. Paling berbahaya itu mappalettu-palettu. Iyanatu passabarenna botting burane, botting makkunrai, matoana bottingnge. Rekko engka oni saliweng ada buccili, poporo saliweng renri ada no ada te Allah Ta'ala, maka mapega to mapega salah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Botting makkunrai makkuto. Iye ko engka muliana na lakkaimu, accaca ko na berinvestasi. Maga jamaah rahmatan Allah. Ciri-ciri makkunrai makkoja satu, malah mi cinna na tellu maneng. Biasa moni gangka sikku ternyata tello 500 persen. Tapi beda apa? Aja tu tersinggung. Aja tu tersinggung. Aja tu tersinggung. Mempercantik diri untuk suami boleh, supaya suami tidak bosan. Harus sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye itu narekko gangka sikku, Ibu. Majakka mana makkedaki mai nang ustaz na campuru ma. Lawan. Namo cedde mua. Aga jamaah rahmatan Allah. Naratta nisabna dipikkiriki itu peddi. Iwessui sekkana, siaga narekko narattai. 85 gram emas, messui 2,5 persen. Berarti nigi-nigi tau to dipikkiriki to batie, de napakasiasiki Puang Allah Ta'ala. Itu satu. Yang kedua, janennengi lakkaitta. De natoli mota tuttu lakkaitta, de natoli malolo tuttu lakkaitta, de natoli engka tuttu bangkana lakkaitta, de natoli malisi tuttu lakkaitta, de natoli mawasa tuttu buliana lakkaitta. Yekko melli kulawa karena investasi, jamaah rahmatan Allah, manyameng. Tappa baja sangadi makilu-kilu lakkaitta, de risseng mabbalanca. Pole toni pensiunna, jamaah rahmatan Allah. Nakenna toni lasa stroke misalna, jamaah rahmatan. Manyameng yala ulaweng yalenna lamariewe. Itiwi lo pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah, menyelesaikan masalah, mau dipasti salah-salah, pole mulai paja internet. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi pintar-pintar ki nak berinvestasi. Allelli ko na ulaweng. Aja tosi makkeda ulaweng tuttu mani, nappa makkeda ito mato. Kamana baja sangadi melo punci-punciwi tomatoanna na lakkaimu. Botting buranewe na pesabbekengngi lo ri benemu. Makkeda ndi, iyatu biasa ndi, biasa tu biasa to dipuncangi tomatoewe. Engka makkukkua, engka no ndi, engka no misalna mancaji beneku, misalna ya. Engka he buliangnge loka malangi kasi sukewe tomatoewe. Maka tu ndi, istri yang baik, makkeda padangngi lakkaina makkeda ini mani idi mani bawa sayang. Emmamu to emmaku to, ambomu amboku to. Jamaah yang dirahmati Allah. Tapi perlu dirissai iyaro idi matoewe. Baja sangadiewe yang wettunna kallolo tolidi nagugu-nagugu. Na baja sangadie nabbainena, dena nawedding iyaro idi tomatoewe tolidi lorokomi bulianna ana'e. Engka pada nabunciki, alhamdulillah. De gaga nabunciki, anu tosi tu mabusu, jamaah yang dirahmati Allah. Kewajibanna tomatoewe pabbene pannakkewi ana'na selesai. Tetapi kewajibanna ana'e lo tu majajarna de gaga yaseng istilah selesai, namuhur ri pallakke, namuhur ri pabbaine. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Botting makkunraiena akkancaji ko istri yang soleha, satu, haqqu zauji alal mar'ati. Aja lalo musubi hakna lakkaimu, ko makkebbi lakkaimu, ala lali ko makkebbi. Uppanna engka makkunrai kebbi ko lakkainna wekka tellu nasampeangngi makkebbina lakkainna, madosa lao makkunrai selama 40 hari 40 malam. Sininna tu ekko lebo'na lima mattanro-tanro gangkangnge. Tapi nigi-nigi makkunrai alena bunga-bunga mero lakkainna pada-pada appalanna ko mero satu kali haji dan umrah. Abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua dosa kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Anugerahi keturunan yang soleh solehah kepadanya, ya Allah. Sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jauhkan kami semua dari segala mara bahaya, ya Allah. Jauhkan kami semua ya dari wabah penyakit tidak bisa kami hadapi ya Allah. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah. Jadikan itu sebagai kesabaran dan pelindung dosa-dosa kami. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sining papangku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Jaka maneng kadakku tappa salah, kedo-kedoku na watassekka timarennetta. Taberejeng addampeng aja tatiwireng lisu atassalangekku, iyatu atassalangekku. Tasappiangka ri sanna-sanna kaderata, tasellireng ri awana tudangetta. Sengaka simata jaru bali, senga tokki to sihukkura lino. Atettongakku urapang memang meleku cebbe. Namuni cebbekka narekko to mapanreki massioreng mappeppakka makkalu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.